Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. 11 décembre 1960, 11 décembre 2024. Cela fait 64 ans que le Burkina Faso a accédé à la souveraineté internationale. À la veille de la célébration de cette fête nationale, le chef de l'État, le capitaine Ibrahim Traoré, s'est adressé à la nation depuis Barsalogho dans la province du Sanmatenga. Dans son discours, le capitaine Ibrahim Traoré a rendu hommage à ceux qui se sont sacrifiés pour l'indépendance du Burkina Faso et a invité à prier pour les blessés et les disparus. Il a salué l'unité et la solidarité du peuple dans le soutien à l'effort de guerre permettant de renforcer les forces armées, réaffirmant la volonté de sécuriser le territoire et de protéger les richesses nationales contre les impérialistes. Il a insisté sur la détermination à vaincre l'ennemi. Enfin, il a exhorté les Burkinabés à méditer sur le sens de l'indépendance et à contribuer à la prospérité du pays. Deux véhicules ont explosé hier soir aux alentours de 20 h au poste de contrôle de Tambolo sur l'axe Podakola dans la région du Nahouri, selon les informations recueillies par l'agence d'information du Burkina sur place. L'explosion a causé la mort des passagers de deux véhicules ainsi que des personnes qui se trouvaient à proximité. Un correspondant de l'agence d'information du Burkina présent sur les lieux a recensé au moins cinq corps calcinés. On a également enregistré d'importants dégâts matériels dans les environs, où la chaussée a été gravement endommagée, entraînant l'interruption de la circulation. Les causes de l'explosion restent pour l'instant inconnues. Cependant, il convient de rappeler qu'une explosion similaire s'était déjà produite dans ce même village il y a quelques années. Le ministre de l'Industrie, du Commerce et de l'Artisanat a indiqué dans un communiqué en date d'hier 10 décembre que la production, l'importation, la vente et la détention de pétards pour divertissement sont strictement interdites sur toute l'étendue du territoire national. Par ailleurs, il a ajouté que toute personne contrevenant à cette interdiction s'expose à des sanctions conformément à la réglementation en vigueur. Le ministre conclut en sollicitant la collaboration des services techniques de l'État et de tous les acteurs concernés pour veiller au respect des termes de ce communiqué. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Sãn-beese Savane TV getbat pʋʋsã fãa ne yibeoogo la ne taabo tɩ rũndã yaa desãmbr kiuurã sẽn 11 a sã n gilg n ta yʋʋmd fãa Burkina Faso nin-buiidã b tẽeda Burkina Faso soog n menga yelle kɩtame tɩ rẽ meng yĩnga Burkina Faso tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré ad yaa sãnema tẽng province wã la bãmb pa woto bagsala commune wã n zẽ koɛɛga n gom ne Burkina Faso nin-buiidã b pẽga neb ninsã sẽn deng b taoore n mao Burkina Faso paama soog n menga dell b pʋʋsa Wẽnnaam barka ne bũmb ning fãa Burkina Faso sẽn paame maoorã pʋgẽ wã b leb n pẽga gã taab ninga sẽn be nebã ne taab sʋkã la b sakrã n teende tẽn-gãan bãan dãmba dell b leb n pẽgame b sẽn sak tɩ b wõsd b ligd dãmba goabg la rɩtg n sõngd zabrã b paasame tɩ nebã bãngba tɩ tar b ka ye Burkina Faso na n kell n kẽnga taoor ne maoorã wotone n kogd Burkina Faso soolmã gilli la a arzɛka fãa b kosa Burkina Faso nin-buiidã tɩ b kẽ tags zulung pʋgẽ n kelle n woge n zulgi la bãmb me bogse n bãngẽ soog n menga b boond tɩ indépendance a võore la b mao n kẽes b toogo tɩ tẽngã manege n kẽng taoor n paase delle b yeelame tɩ bãmb sẽn kot Wẽnde yaa tɩ yʋʋm paal la sẽn na n dɩk woto ra tɩ wilg tɩ 2025 bɩ Burkina Faso rãmba tõog b bɛɛbã wakat kãngã tɩ sũ-sãangã leb n kẽ Burkina Faso woto bala neb noe yẽb yã n yãgse zaamẽ mobila a yiib wotone n kell n pʋʋse yaa yʋngã sẽn wa n zemse wakata nii wã sasa yaa poste de contrôle la sẽn be Tãmbolo wã dɩl yaa pone dakola sʋkã yaa beene la yella sẽn maan woto tɩ a yibe yis koɛɛgã tɩ dɩk n pʋɩt ne yãmba dɩl wĩnigame tɩ mobila yiibã sẽn kell n pʋs wotone wã sẽn da be mobila wã pʋgã fãa paa wotone dɩl b yeelame tɩ gilem gilmame neb nins sẽn da be be wotone wã be me neb kẽer yõ n pa la say ne a yibe rãmb sẽn sõda bãmb zoe yã neb sẽn maan kaalem yĩns n dag woto sẽn ta bãmb b nu b leb n paasame tɩ sãangame yɩa wʋsgo. Sẽn karg n gubga zĩig nins sẽn gubg be wã sãamame. Sor ninga b sẽn kell n yella sẽn maaname be me sora sãama sãng tɛk n kɩt tɩ kẽna menga a lebg toogo la tãk woto ne wĩndgame tɩ pa yaa bũn ninga n wã ne yella wotone yet sẽn tõe n tẽ bũn ninga yaa tɩ yel-kãngã buudu leb n maana bab yɛngã bala zĩig ninga sẽn leb n maan so-kãngã wã yʋʋm sẽn looge yel-kãngã buud ra zoe n pɩʋʋga beene. Sẽn na n basem sãn-biis yaa tɩ yʋʋm sara woto sã n na n gese neb wʋsgo bũmb-pʋsdɩ wã b sẽn boond tɩ pétard dãmba b tara lame kẽer koaasdɛ kẽer tʋmda kẽer me yaa bãmb me raad n pʋsdɩ ministɛr la ninga sẽn geta leebga yelle bãmb yiisa koɛɛga zaam n daara woto ne n gom ne Burkina Faso nin-buiidã sẽn tɩ yɩɩda neb nins sẽn tõe n naaneba wala bũmb-pʋsdɩ n boond tɩ pétard dãmbã pa rẽ b tõe n tɩ talla n wa koose pa rẽ b tall n wa tɩ neb leb n koosdẽ bʋ pʋs n yã ned t'a zãada wã b goma neb rãmbã n yelba tɩ b bãngẽ tɩ gɩdgame Burkina Faso wen vɩɩsa a naasã fãa pʋgẽ b leb n paasa n ba tɩ gɩdgra wotone sẽn leb n tẽegd nebã tɩ ned sã n wa kell n tõog n tɩ gɩdge tɩ kɩɩse gɩdg kãngã wotone wã a sab na n zĩnda a tʋʋmda maasmẽ dɩl minisrã koɛɛgã pʋga b kosa neb wa neb sẽn tõe n paam tõk ne bãmb tɩ b tʋm ne taaba bʋ b yok b nin-neer wotone n tõoga tɩ b na n taab n sõngẽ tɩ b sẽn yet tɩ pa maanda bɩ ra maane dɩl tẽegɛ tɩ bãngẽ koɛɛgã pʋga b yeelame bala tɩ bũmb-pʋsdɩ b n boond tɩ pétard dãmbã sẽn tõe yaa neng ning fãa yaa bãngẽ tɩ gɩdga fase y barka tɩ kiba kãensã me sẽn da be nusi wakat sẽn wa tɩ wẽnd sakr poore yelebd n paam.